Po ke liénjù. Po ke liénjù ni ngu pon ta gha nkwentùt ti manka télé web. Apa yire mi yi liénjù yùe pue pa ntùm diè na. Be pi rié mi na ni a nta mi wu me pon ta pon pa me mentèn ti nju ma nsié na nkat nyinyi. Wa nke mvi nshu momo a nta mi na ni wu me shu nga shi wu me shu shire pu a pi wu ti nju yu a pi wu ti nda wa shu ngwo nu nga wu shi bombong wu ma nshin kyumi po pa nga nga ti ntu kyosi kyosi po ya kyosi pa ti mo la Cameroon a pa fa na a pa fa na Gabon po Guinée ti ndut yo a kamba nga mo ponta wu nkambi ngumma mo ponta pa mambi ngumma ye pa wa ye ponta pamanka e ponta parin tunsam e ponta pamam te nguli mente lo ti nkushu nu ngwa mene ma peri panja yo ngu pe nang pa ngum ngir mamba ya ngum ngir mangbe ya ngum ngir na monke ya ngum ngir para pu pa ngir manga atendara ye ka ira masali kapite ndu inji enfiamma manga ndu ama yira tin ka pe kopcha wo ma nga sample saka di la manka kodema bien shin fan shasha benze mi yilian je pa kana pe tum ngwangwango nsanke ntum ntuna tuna fusa kenyera sa yaunde shuna de essence sud chetta la kyosi kyosi nga fombiera fompamam imbon kwama nzemi abang ba piyilam tingu sango nkenje nga pamam pwana a piba keme pi confirme pi sointum tira ticket mfombiera mi kyosi ba ba piyilam mbeke piba nyema kyosi pi yumi pamam ma kyosi ba shoshi majamka mfombira ibuket njap nze churi yawa masa be mandairo epara mbe moma kuti kwat toto tila mfombena iba bin churfo bu beta shosha pama pama mbe enda pon shangura yo pon fone grande famille na ambona ngunda pomsha pama ya ya sangama mbelondiante ngumbale mente vimbale yoko etingu mama obingeket ndapomsha arrondissement abelondia shi abenati ngushirante mbale ngupela mente eke ndapomsha mi po viva ku mati shunda pomsha pompa fumbe machosi nga pa bon kut mbembo na nga yi pede ne janka nga mi fumbe ande mi yan fumbe pam machosi nga vunta na ngun juntentia manga nyi pomsha na achima pa ti yi lienje sonde ndia apo pomsha pompa manka ayo bun kinyi ti ran tenda ma nga bo man fumbe tuan tenda pomsha po kapiten na ingat po nga yan tenda pomsha pompa fumbe machosi pompa manka tendu imbe nyi shumansia yo ai yo no potetena pa yingapsha tinda pomsha groupement manka sasenji pe otunga tinje mwenje pe nje na yinkupsha nkowoma poshe molala pompa manka yo la ya ya ponji to yo chike popona aba tunga president iranda pomsha njoya mama ni baba shoto Mohamed mama posha omondi tonke mama manka prentana njimole Adamu ashinze tunga monta ye pamanshara wena aba tunga mondi yunga mo mondi yunga manjet yo performa ni njimonta Musa Prince na chacha pokendengwa ubena ningupo o president tunga pompa manka ma kyose monsieur Njoya mama peshe ntoni ne pombisha e titoto shema kyose mi abunje shana yin shi retrouver ngwari o ma kyose aba ngera ina fa yo no mon fon je monta Musa Prince ni impose question iwa kaleta bishibo ma kyose ngayira aba ngera pierre sheboro ngulu bi nda ma kyose na ka bi ndu iman tore pone détail. Ti dim be pèt nshop lùm ka bi ka nyi dim sè ndi nga ma kiosi na bi ka nyi nga ne 17 août 2006 inshallah we tare me ba pèt nshop lùm akabe ka pija ka lewa jindara pija ka lewa le manyi ko inge menuiserie liba ra ndia se ya ba ya ba ndia se lo me ma yonde ju ku se le baba ya antange avec baba ya antange ndia se ka bi nge mi ku se le ba ndi pi min be pia se lo ko be ka yera pi yon ka ku yonde ba mo ke na pi pia pi u ga te ni won ba se wo développement. Dieu merci, pi me ndia se se ku su pero ko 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 ci ban du ma ndia se nya ra to me ndia se ba yi ti lienje mbede mon kom komante bien fier ma fier su ko wa ipi sa manger pande ngo ngo ya pande ba monite ba yanga wo mo ba ndela ngwa po mbe lo ndem ande mi ti pen sholem ande mi ade ngwa kwa fu ye ubunje chando wa kujina aje tonde ati tungo nda pomcha pompa manka ma kyosi mi o pa president yiranda pomcha abunje chana uchimbo president na apa ngera sheke echi ka bo yimi ya wa ngera na wa ye peshi shunga president na aka ka pom ane pomcha na nji sali po baba ma posha yishu mba bo ngai ko na ko don kwata mali pange minde afabe ile pomcha manka shiba 2020 ngere wa wa ngera na mo manji ya bo mi pomcha pa ngure na ebi binanze na programme pour me crever voir c'est pour me former min bon avoir là où mbema mais puis est-ce que toi dis pas wo c'est bon genre bona ndere ndi ya shi ba wa c'est bon dia shi président ko ndi ya shi la imi ya shi jinte ko ji ka bon min bon apa ngera i wo ji ka bona mi va ya anta pour mo bureau en fait mo président mo ka président ka ba PAG mon ka ma na wo so mon nandu akabemba président akapase ndi mandat mante ekapase di mandat lo 2011 na bon pe we élection di ashin ka we élection po mayo ba président na njo mama po abadi po pa na le 2011 ndaponcha ba 22 personnes na retrouver mwana ngwe fort personnel ngwe approche mte wo ya pumpa approche pa wa ma approche ndi monta musa président abadi na yo an 256 adhérents ande mi ndaponcha na nkuku lengete ndaponcha manka wa muru ndaponcha wo inshallah mbona baba kutembe le senna iba wa pe nze ndaponcha manka na bapo akoyo pourquoi comme difficulté tinge ndapomcha pompa manka aba mike aussi na wa shike boke iwon ta bisha ni pina ifa yo nu ne impose la question mangere question boke ya an impose won mo ga impose ndi apa ira lo de ngo se ke ponjo de se lo 2011 mo jin ko se na ni difficulté je va le niveau pour manka ami pompa manka man ndi ya ak man ndi ya ak man ndi na poncha manka ak e pa zombe na poncha manka ak na avec 256 adhérents mais ku pompa manka venda poncha no manja me tiens fo monte na we vi to le tiens fo abin don tourner autour de 5 personnes le puis que pour moi je comme je comme ya chi mo te yi nda sambo sa ka na ga wa problème ko na pa na ba won fa fa na pen nam akritum te nda poncha manka ya président ma fa de bureau mba président ba mo manka mba nya ba mo ko pa mo mba nya ba mo manka le secrétaire général il sortant avec mon mon président de la confiance trésorier ba wa ma wa ma posha tunga montage montage ba délégué tontin fu ko de ngunga ba ma da posha din tena na pour le moment yo bin share de kana shuma to ba pomba man ka don do ya ba ku bidin zire bo mi aw bi bidin ga imshi ambo na ko de ni bi ma da pomsha mun yo na amze ma da pomsha ko fonsha mun ko din zeri bidin kan de fu re de biya ya an ko don fa fa bita mo ne bona nga be an ka yo ko de andi wo na wa sha re ko man ka wo ni to ma jo se wa wo mi awo mun ba sheli na mun ga biyar tele bo shi ba mun ga ba yo ga re mi mo tele no mun re apu wa be yen zin na mi ishenga mun tele na mbun pa ron wuli me na bi ma an pe shi ko yen to nga yi awo mun ga mi ya to nga yi me ko nga veim fa akuna mi manje pa ngora nga ka mun ni na ndi sa nga da fu yi ma mun da asale nga da fu yi ma an yankan bo na don ma ga man ka mun ga ko man ka ba mburu ga mana pa nga fo ma tin li mi ma an ba shi mun ba. Abo mo ko juma ndi entura mi manya ba nga na bo me nga yo ma kwa za ko mboma mga ba mse nga mtamba mandi ma kyosi matamba sanga ndi nga ma kyosi wena antu nkujo mana antu ngwa bikera donc sanga ndi nga ma le sengo bi Bapo nsha yo bo mbe me mfani she pa man ka na. Par rapport nga nsha pa mi piadi she nsha ni she wonji dunya njupi nji dunya manajo mga kuma mboma nzia mo mba mo alaji ndam sedu mfo dunya ko mo na li ni ju bo tu pia alaji sedu abi mfo ngwa ya bina la sa la wo ami na ju tu ka na ko ngwa pia shin ke ndiya shin tun sha ja na yakuba na ga ba na de lo lo nji na mi pia ben jami ndo nti ngo melo wa chef supérieur mi te shi la baba shin fo de yuen an ka do afrika te na peze mo le yenze de bo mi na ko de ma bon kon to ma Allah ya to ngo me ngera ngu ko ke sha ta ngo man ka mi te. Pinfɛ. Manka Pinfɛ. kyosi Pinfɛ. ndi shot po. Ayira te pie shikat. Te moya mpa manka ma kyosi. Nje ya ji pango. Iba le fe nwa yi ni. Na yaba mi fu ka ban ji shalla ko ya wunde. Ba fa ke fa na kan du fa nya tena du fa tena. Ba bi kan ko to ma friends ji montan de mi. Nket pa po ya ma yo fu ma kyosi. Bo ma yen ke nya da nan ju shante. Te lo ni ma she ni ma ya. A shinga mun shi ko mi tu ma wu ma shi ta ta fa shin bo ya tu ka shinga mun bo ma kyosi. Min bo bi we bi me man tu ma bi me kwata pon ta pa man ka. Nga mun ye to ma president pon pa man ka. Ye ba nga mun ka ba. Pa ko li nan kwata wu ma bi mi dem bo pi pa pi tat pi kwan. Mu a tem bo yo fa yo yi. Mbi mbo te ko na yo pa ko bi tem bo men kun ju na pa ko bi ndi shan sha na. A shi to na wu man ju ka pa ko njo mi pa ko bombo na tendi. Da pom shan ju ka nga mbi ye mbi mbo shi bin shan she mun na. To insha Allah pa ko shi kun shu sha wu ma ton fa yi wa ba ndi ya shi. Na ba mi da pom shan bom pa man ka ba ma kyosi insha Allah ba ndi ntulam. Mbo a sambala. Tandulu mo mun pa men ngan. Kaman bun ka mbo ba tangu gupa ma nu ba nga de kyosi na tito wai man ka ma bu masi. Shi man ja antu mun kun dawo mim shan tun wan jibo chef supérieur na tun wan chef du village. Ka anto me ndi a shi bimbi choma me nan da pom she masu sha ba bo mi pianta bo ban shin tam masu sha. Insha Allah bitum ka pom pa man ka ka antum ma ba fi yi ka ka ba na kuma mi ba yi me. Insha Allah ya manta o yi wa mun ba kun ga ta ka. Nga po malam habadi yo po yi fab shi man ka na. Pichi ze yi ba vice president nda pom sha pom pa man ka ma kyosi. Pom shi ken mi mbi sha ni ba mi ipom ga iya wuma fa fandu nga nda pom sha la yawa. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Mana fa yoni Allah subhanahu wa ta'ala ni fonke question ça c'est un prince mon tawa mi bichel mana a question bo question mana ni manka mon fa yoni nda pom shi bo manka ma kyosi titin parce que lo kambe menga ni yire nda pom shi yeshe mbo mo yap tire nda pom shi na ire nda pom shi nkapo pengto menga mbo ire nda pom shi i wa man pa ange tingu na pire nda pom shi apo yo fa yoni ire nda pom shi re ni titin ni mo fa yoni nda pom pom manka man don ko yemi ire nda pom shi ni a fem ja akaba nga parce ire nda pom pian ku fu pom pa manka antin re ni titin petwa tire nda pom shi nga mi shi mi abin fem ja akaba nga na. Mwapo ti yin fa yo yo ping fa na an tip sha mi mo ban ti yin wa ran kerin fa fandu nda pom sha. Yira ran tu ma fa pa fandu nda pom sha na a fa bo nga lo ti ko. Alhamdulillah rabbil alamin. Mtana ndim favati yire nda pom she parce macin kwatan kyun nkam ke ngam ti security namba kwaran kyun kam ngari security wallahi azim nan zai bo mani yire nda pom she donc nkabo menga nkwata wa ma po she nkwata prince nkwata président pompa manka donc pe pienga nchinjaba mambo do tampa mbashi ndine njo na mbwa mi apa yire mi mona ndo ya ntanji kwa e mon pe nja ntanji kwa ni pe ngam shuna. Mune mbe mbem kumshine bo ambo wa maposha bango kum ndani mbo kum ndani na mbadang pa pa mshina mi apo ne onge ne apa mto tamonia mami ndi mune mo bina yiga ni nga inshallah mbu monyi ko juna ba ngi pa mi awo wa ko bo mi mami ira ma ba tambo ne a wawa de ma ya punka ju chinga yana ay da bina tamma inshallah mbu mo me ne mo ko ju alhamdulillah ba bi me fuga pun la ran bi ngon kum ndani ibe man de man to bini kan ba tamnga wo ngana shamba shu ipidi shosho ndu matwa mte nja chika me nyipo matwa shimba e kan bunja matwa manje pa président manje pa prince monta pa bunga mon ka ba bo me mon nge ka mon bane shiba ni zarani na apo fa yara yin a irin ti abin lin kai da pon shi ba wa manka po rani tin parce peut bo mon Ya lipa Umar Farouk. Umar Farouk. Umti ntu kiosi, umti ntu kiosi. Yu mama ti ntu kiosi yi kapotik. Bon, kaba ya boro nga telefon. Munga na telefon ma manju aba me ka andu Guinée ne Gabon. Mbo don boye wuma pa bo ngiri mbo ma kukeri. Kaba shinju telefon po ya ma shen fifi ngiri na anju mpa wo. Mbe pikaba ngwonyi njung maya unde mbatna pa Guinée pa Gabon pantuwa njung popu baba ya tuwa me manjamma ma ponta nyi fona na po ka ba manguwa ma Dubai nkwe pension ta ku tongwa ma kyosina be kaman fi mantima nga nga wuma shwe ndi bo mantim a faka wushin tumtum ma kyosi ka kamba me ni wuma kamba me mu pukan yusha li yusha ai ko yandi o watin to kyosi na bon wuma pa mi mun kamba ba la arali aka man fa abatu me manja na ka yeri wuyon kayo mun kubshe irali ngwara mo ngbe na mai shi mo nka ga mu na ntiwe pufangwa makyosi ma yiyo mun shiga pa wona pufangwa ya makyosi mbe tiwa mi ngwa ya makyosi na mbe pe ngwon shamu era ye shiran shali shamu era ye shi ayin ba nga nga yo mo pu an ku mi ba to shaman ku na mo pu an kan bi ngwa wana mo pu bi kwata ya fu makyosi bore yi fu bore shi ken tima bi fa yo na pu ba mbati manka tele wa unze makani nguwa yo tele manka tele wa yo ba mai jiga nuna ba ma sha sha ngu pu minte sha sha tun wa mun ya wa sha baba mi du ba fi ajua ma sha sha na ta bin ju sha sha ngu pon ter minte wa mo mun manka na ba mo mun manka 100% asa baba wa manka na ka mo manka ana ayo bi fa ayo nu rani na wuma ba ti temba ngurut wuma bo ka ngurut na wuma pa nta nta ni aba ngurut na aba nta ni ayanga bo ntifa na ando pa Gabon ni ndo pa Guinée ni ma kyosi na afaka pompa te la ndi e shimbo shungurut panju yim ma yaunde nju yim ma yaunde nju yim fombot nju yim kofi nju yim ma para nkongwan chungurut ndi e ma shungum yam te man fi kai ayanga ni shimo ponta panyi ni ma Guinée nju yim mbanan chuma ma kyosi ndi e bi kan fi ngurut ni ni ma Gabon nju yim bi fi ngurut pa kan wo shikman do ni bo Gabon men na yi ba shum ponta yo apa ti njuma sena pokel yenje nengu akante mente pokan shi fushi.